โอเคบอลบอลคอมพลีทช่วย subscribe ช่องเราครูพองดับเบิลตัวบานวิดีโอทำไมบันทามตีดได้กรอนในจอยสัญญาปอกหอม subscribe หนึ่งเต้นหนึ่งตัวบานวิดีโอทำไมโอเคสุดสุดใดบอลบอลคอมพลีทช่วย subscribe ช่องเราครูพองดับเบิลทุนทางการเงินวิจิมันหนึ่งไงดับเบิลตัวบานวิดีโอทำไมเตะเต้นทางการเงินวิจิនៅថ្ងៃនេះលោកគ្រូនិយាយអំពីគណិតវិទ្យាថ្នាក់ទី7ទី8ទី9ដែលតាក់ទងទៅនឹងលំហាត់1គឺពលិទ្ធកន្សោមខាងក្រមណាតែមុននឹងចូលដល់ការពលិទ្ធកន្សោមខាងក្រមលោកគ្រូនឹងនិយាយអំពីក្បួនឬក៏រូបមន្តខ្លះៗដែលតាក់ទងទៅនឹងការប្របែកវាទៅជាកន្សោមដែលអត់ជាប់ផលគុណកតាអូខេឥឡូវនេះយើងមើលយើងមើលអូខេ a សេគុណ m គុណនឹង a សេគុណ n អូខេអានេះសញ្ញាគុណអញ្ចឹងមកដល់នេះអានេះក៏ដូចគ្នាក៏សញ្ញាគុណដែរមានន័យថា a ស្វ័យគុណ m គុណនឹង a ស្វ័យគុណ n អូខេអាហ្នឹងក៏សញ្ញាគុណហើយមកដល់នេះអាអត់មានអីសោះទៅទីឡូតហ្នឹងមានន័យថា a ស្វ័យគុណ m គុណនឹង a ស្វ័យគុណ n ដែរអូខេអញ្ចឹងអ៣នេះស្មើគ្នាហើយអ៣ហ្នឹងវាវិវត្តខ្លួនទៅជាដោយសារគោលដូចគ្នាអាអាដូចគ្នាណាអញ្ចឹងចាប់គោលរួមគឺ a សេគុណ m បូក n ពីរនេះគឺបូកចូលគ្នាណាมันអាចយក a ស្វ័យគុណ m គុណនឹង n ទេគឺវាស្មើនឹង a ស្វ័យគុណ m បូក n តាក់ទងនឹងសញ្ញាបូកគុណនឹងបូកគឺស្មើបូកមានន័យថាបូកគុណនឹងបូកវាវិវត្តទៅជាបូកណាបូកគុណនឹងដកវាទៅជាដកឬក៏ដកគុណនឹងបូកវាទៅជាដកហើយដកគុណនឹងដកវាទៅជាបូកណាឬក៏យើងចាំចំនួនណានេះសញ្ញាបូកយួបសញ្ញាគុណសញ្ញាដូចគ្នាសញ្ញាដូចគ្នាណាគឺគុណវាចេញវិជ្ជមានសញ្ញាដូចគ្នាគុណគ្នាគឺចេញវិជ្ជមានណាណាដូចសញ្ញាដកនេះសញ្ញាដូចគ្នាហើយគុណគ្នាវាចេញវិជ្ជមានណាវិជ្ជមានបូកគុណនឹងបូកក៏ជាវិជ្ជមានដកគុណនឹងដកគឺក៏ជាវិជ្ជមានដែរអញ្ចឹងមានថាបើសញ្ញាដូចគ្នាគឺវាចេញវិជ្ជមានបើសញ្ញាផ្ទុយគ្នាគុណគ្នាណាដូចបូកគុណនឹងដកដូចជាដកគុណនឹងបូកឃើញផ្ទុយគ្នាហើយវាគុណគ្នាគឺស្មើដកណាវាស្មើដកទាំងពីរហើយលោកគ្រូសុំនឹងបញ្យលអំពីការគុណនេះមួយចំពោះគុណអាប្រភេទយ៉ាងចេះគឺយើងត្រូវគុណសញ្ញាមុនមុខលេខ3នេះសញ្ញាអីគឺសញ្ញាបូកជាទូទៅគេអត់សរសេរទេណាហើយមុខលេខ4នេះក្នុងពងកញ្ចក់នេះគឺសញ្ញាបូកដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវគុណសញ្ញាបូកគុណនឹងបូកអូខេយើងត្រូវគុណសញ្ញាយើងត្រូវគុណសញ្ញាបូកគុណនឹងបូកគឺស្មើបូកអញ្ចឹងជាទូទៅគេមិនសរសេរទេចាំមើលសរសេរដោយរបៀបណាសញ្ញាហ្នឹងហើយយើងយកសញ្ញាគុណសញ្ញាយកមេគុណអញ្ចឹងអាមុខអិចហ្នឹងមុខអធេហ្នឹងក៏ហៅមេគុណយកមេគុណគុណមេគុណយកអធេគុណអធេឬក៏យើងនិយាយភាសាទៀតយកសញ្ញាគុណសញ្ញាយកមេគុណគុណមេគុណយកអធេគុណអធេឬក៏អញ្ញត្តិអូខេអញ្ចឹងបូកគុណនឹងបូកបូក3 4ដង12អិចគុណនឹងអិចអញ្ចឹងអាអិចហ្នឹងវាស្វ័យគុណ1អានេះក៏ស្វ័យគុណ1អញ្ចឹងយើងចូលរូបមន្តហ្នឹងមួយបូកមួយមិនពីរណាអញ្ចឹងយើងធ្វើ x ការ៉េយកមកអូខេឥឡូវយើងចូលចំឡោយនៃលំហាត់នេះណាអូខេយើងដាក់អញ្ចឹងមកហើយស្មើនឹងបណ្ដែមុននឹងនេះយើងចូលរូបមុននេះមួយទៀតតែទៅនឹងការបញ្ចុះសោមហ្នឹងគឺយក a នេះគុណនឹង c ណា a គុណនឹង c នេះដូចរបស់យើងនេះគឺអត់មានសញ្ញាទាំងអស់អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺសញ្ញាគុណ a គុណនឹង c អញ្ចឹងមានន័យថា a បូក b កតា c បូក d អញ្ចឹងយើងយក a នេះគុណនឹង c អញ្ចឹងយើងបាន a a c ហើយយក a ហ្នឹងគុណនឹង d ហើយយើងបាន a d ឃើញសញ្ញាហ្នឹងមុខ a នឹងសញ្ញាអីសញ្ញាបូកមុខ c សញ្ញាសញ្ញាបូកមុខ b សញ្ញាសញ្ញាបូកមុខ d សញ្ញាក៏សញ្ញាបូកអញ្ចឹងកុំខ្វល់កន្លែងហ្នឹងគឺសញ្ញាបូកទាំងអស់យើងគ្រាន់តែយក a គុណ c a គុណ d b គុណ c ហើយយក a គុណ d យក b គុណ d ណាអញ្ចឹងយើងបាន ac បូក ad បូក bc បូក bd អូខេយើងចូលចំឡោយនេះយើងយក x នេះយើងគុណជាមួយនឹង x ការ៉េយើងចូលរូបមន្តនេះណា
chẳng x cô nâng x cái rế cứ xa nâng x kíp rồi gọi x xoay con bầy đại xoay con x ní mùi chẳng mùi bụ vì ní cứ chẳng vì xoay con bầy hỏi x cô nâng bà bà x chẳng đại xa mốc mê con rồi x ní cứ mùi mùi cô nâng x mà x thở án ok chẳng mốc mê con nâng mùi mùi cô nâng bà bà cứ khơi bà bà x cô nâng x cứ x cái rế ok đôi chẳng đi đá x cô nâng x cứ x cái rế hay vô x nâng ạ con cho môi nâng độ pi đi tiết ok à lấy thì dừng từ tại con sẽ nhà mồn nè bô con cho môi nâng độ dừng đã sẽ nhà độ nè x con nâng pi x cứ với sma pi x chẳng với khơi độ pi x lại nè và nói dừng con mê pram tiết bô này này dừng thật con sẽ nhà mồn nè đó nè dừng con sẽ nhà bô con nâng bô nè thì ấy cứ bô pram con nâng x cà rê cứ sma pram x cà rê nè chẳng mình này tha dọc pram con nâng x cà rê tới cứ sma nâng pram x cà rê hay dọc pram con nâng bầm pal x chẳng dừng con đam mê con đế bầm man bầm pal pram đong sam pram chẳng bị khơi sam sập pram x hay dừng dọc bố con nâng đó cứ khơi đó pram bị đó đó ok ở à lớp dương si song anh đã miền xoay con đôi khnì rồi có dương dây thá anh đã miền đi tự son đôi khnì ok nỉ dương môn nằng châu ca cái anh này nỉ dương cả lệ mơ khả này sần ok dương cả lệ mơ khả này sần nỉ ấy trời con bầy bô cho môi nằng bầm bầm bô pram ấy kề à cả lại đi x cà rê ni đôi khi nó ớt dừng chạp chi cái ta bởi dừng con chô với việc ban bằng bật x bộ việc ban bằng bật x cà rê bộ pram x cà rê rồi ớt chẳng dừng chạp chân chi cái ta về sma nâng hỏi việc bộ cho môi nâng anh em mình x đôi khi nó ớt ni ớt chẳng chạp x chi cái ta hăng kra đi việc ban độ pi hay việc ban bộ sam pram hay độ đọp thế chẳng dừng chạp này chi cái ta chẳng x kịp ni em nhận là sâu viết tốt đồ đà chẳng những bàn này kì ấy kịp hỏi xì xong anh ấy tới cái màn và buộc pram cứ khơi đập pì chẳng đập pì ấy cà rê nè rồi cô lấy ní dừng xì xong lấy ní món tới cứ khơi màn dừng xì xong anh đã miên anh nhát rồi cô xoay con đuôi khní anh ấy và ấy cà rê anh ấy ấy cà rê đây nhé chẳng và ấy cà rê buộc pram ấy cà rê dừng xì xong đã mệt con tề cứ và buộc pram ní cứ mà bỏ đập pì tay à thế biết cứ x cây complete đã x cây hay cái này nè x đôi khi mưa nè đôi khi tu viện bay dương si son tặng bay đài nè chẳng độ pi dương cất theo sân nhà dương gốc sân nhà đang si son đôi cái này nè độ pi bốc sam pram thế chẳng bốc pi độ sam pram viết sam nâng sam bay nè viết sam nâng sam bay chẳng viết sam tập bay x độ đọc nhi hao ya dương bẩn liệt chia phol côn dương bẩn liệt viết ban hơi liệt bị phol côn cả ta mau bộ thiệt đưa cái đấy thôi mà đọc bật thiệt làm hắn trong đó đã đã máu dương mưa rồi bộ môn nè dương dọc a ni côn chỉ mùi nằng cd thằng mù đấy dương dọc a nó côn chỉ mùi nằng cd thằng mù mình đây thay dọc a côn chỉ mùi nằng cả sóng bên đi hai bô chỉ mùi nằng b côn một cái xong vẫn đang đài ok chẳng mình này thá a à, côn cho mùi nướng c bột d bột cho mùi nướng b côn là c bột d ok chẳng dừng chua được một năng chẳng dừng ban nè x côn mùi cái xong vẫn đi thế cái xong vẫn đi xong vẫn đang nè hai bột pram côn nướng cái xong vẫn đi tiếp ok rồi ok rồi dừng côn bị chua vào nè x côn nướng x kê x kíp x con nâng bằng bằng x cái đấy chứ sao bằng bằng x cái đấy x con nâng độ pi độ pi x pram con nâng bằng mán pram con cho môi nâng x cái đấy cứ bị sao nâng pram x cái đấy pram con nâng xa pram con nâng bằng bằng x cứ khơi sam sập pram x pram con nâng độ pi cứ khơi nâng độ đọp nè ấy dương cái lệ cái mới dương si so một đó này dương đôi kia thấy nhé con này đàn đi mới vừa lỡ vi tai mà bay chua thì tái được giải
cứ dương thứ cột nhô mòn à nấy dương dương thử dụ đại viên trẻ sân đập bầy nghỉ dồn đấy à nấy dương đập bầy nấy dương đại trẻ sân đập bầy nghỉ dồn cái bất đôi tật khnì tì ok hỏi dương mơ nì dương trút bình nết mơ cả lại đi mình hai đấy bạn về smart sam bảy nì nè dương cả lại mơ nì sam ở độ pi bô nâng sam tập pram chẳng cả lại nì dương ai chơi thì chỉ bốc sam tập pram độ pi tập lọp tiếng thì nhá tập lọp tiếng lê nè tập tiếng lê tập lọp tiếng thì nhá chẳng lê sam pram nì cứ bốc thì nhá với thì nhá bốc độ pi nì mốc thì nhá với cứ độ chẳng tập lọp tiếng lê tiếng thì nhá chẳng đi à thì nhà bốc đi dương bạch đã có bàn này ok dương mình bạch đã có bàn này pro lê với chấm miến chỉ từ tới nửa khăn một cái cứ cái ở đã thì chẳng dương ai như vậy thế sam sập ram độ pi ok sam sập ram độ pi cứ khơi sam sập bảy hỏi anh ấy đi đi mình sẽ mua pi ở lơ mà đi nè khi mình ai chơi xe chẳng như chơi dương hoặc chơi xe các bạn này chẳng bạn dương cả này tới khơi sam sập bảy ok độ pi dương si so máu đôi khi đấy chẳng là x xoay con bay đi ạ x xoay con bay nó miền là nó lại x xoay con bay lại ọt ọt miền thế ọt miền tề chẳng bảo ọt miền dương tục vi đó đỏ đài hai chấm pu x kare cứ bô cầm pal x kare hai miền là x kare đôi vi ọt miền cứ bô pram x kare chẳng phải nhà bô đôi khi chẳng bảo mục anh năng mục bảo chấm nổ năng ạ nè vi sinh nhà đôi khi cứ sinh nhà bô cứ có sinh nhà đỏ đôi khi chẳng những thử bô vi châu khi hết sinh nhà bỏ vi nó cứ đôi vi tiệt ok chẳng những mơ bấm bật ấy cả rề bô pram ấy cả rề cứ sma nó đập pi ấy cả rề hết cả lại ni sinh nhà tôi khi cứ dừng thưa tạm đi nè dừng thưa tạm đi chẳng vi sma nó bô sam sập bị ấy đỏ đỏ ok dừng ban chậm lại dừng đôi ni thử chẳng lại ni dừng ai đôi ni đã tái lúc kêu con này bây giờ bị bật thi mà giang tiệt thế chẳng đôi ní à mà được ekip buộc được bị cái đấy buộc sam sợ bị đỏ đỏm chia chấm lại bỏ dở ok complete chui subscribe channel bảo lúc kêu phong rồi có facebook page bảo lúc kêu comment cho một cái nội dung mạnh đăng đá ok